Hospital Referral Ataúro rejistu kazu moras iis ba aas durante fulan Janeiru to'o Marsu tinan ne'e. Diretór Servisu Saúde Ataúro, Dano Pires de Souza, hato'o asuntu ne'e ba jornalista sira iha nia knaar fatin Ataúro, sábadu loron 15 fulan Marsu tinan 2025. Tuir informasaun husi estatístika Servisu Informasaun Saúde katak, hahú husi fulan Janeiru to'o Marsu ne'e, parte Hospital Referral Ataúro konsege rejistu moras aas liu mak infesaun respiratóriu ISPA. Tuirmai moras kulit, diarreia, liuliu ba labarik sira, tanba iha Ataúro hahú husi fulan Novembru tinan 2024 to'o Marsu tinan ne'e, udan la para, nune'e halo mudansa ba klima, hodi kauza ba labarik sira kabu moras. Tuir informasaun estatístika, informasaun de saúde, bolu, ami biasa bolu dehan CPIs, ne'ebé mak kaer sistema informasaun saúde ne'e, ne'e relata katak to'o fulan Marsu agora ne'e, moras ISPA mak rejista boot liu, tuir mós labarik sira ne'ebé maka ho diarreia. Depois tuir fali mai ho moras kulit, tanba ita-boot sira hatene, iha Ataúro ne'e, iha fulan tinan ida-ne'e daudaun ne'e, a partir de Novembru mai ne'e, udan la para. Entaun, halo mudansa uitoan ba iha klima ne'e, halo labarik sira mós barak mak kabu moras. Depois, moras kulit ho, sira, ISPA, infesaun respiratória altas. Karik, númeru hira ka? Iya. Númeru tanba be, kolega be estatístika ne'e la iha, entaun só rejista de'it iha li'ur. Ida tan ha'u be husu bele. Ida kona-ba be pasiente sira be ne'e, bele. Husi Ataúro, Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.